ala taharati dum, senantiasalah engkau ala taharati dalam keadaan berwudu. Wudu jangan sampai batal wudu menyatakan pula. Kenapa fadilahnya pulang selain kita diselamatkan oleh Allah, kada batal wudu nih, yuwassa alaikar rizku, Allah Ta'ala luasakan rezeki kalian. Orang yang kada pembatal wudu itu para jakian. Amunnya orang tuh hendak para jakian tuh kadang masih banyak duit, kada urusannya dipermudah oleh Allah. Makanya amunnya hendak tulak itu menyakur wudu dulu supaya di perjalanan itu diselamatkan oleh Allah. Pun amunnya terkena musibah juga kada terlalu berat benar. Kenapa? Karena kita dalam keadaan berwudu. Hendak memulai begawi, hendak ke kabun, hendak masuk toko, kabu udu kamu satu mat ngalih kabu udu tuh. Hendak berjualan, hendak masuk ke toko tuh nabu udu dulu. Kenapa garang ini nah? Kenapa jarang? Ini kada jarulun kada. Dum ala taharah yuwassa alaikar rizku, maka diluaskan oleh Allah rezeki kalian. Kama afada dalika Abu Jailani naqlan an Sayyidil Mustafa Bakri. Nah itulah. Ini yang semalam disuruh hafal ah. Untung ingat aku juga kada ingat aku nih udah tawaan bunnya. Ben-benian berdiri. Makasih. Melambatnya berdiri makasih. Ustaz Hadrami mana? Ada ke anunya? Dibagi. Nah. Kena bagi di jamaah. Banyak jamaahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, mudah-mudahan jadi hamba Allah Ta'ala yang saleh akhiratan, Masya Allah. Jadi ruka-ruka. Kan nyambi kalau mau dipaksa hafal nih, baca kitab, tutup kitab kan merajah ada, baik dipaksa kayak ini. Melagiannya siap ke nih? Harus nyaring pada yang bebinian. Lah, yang kada nyaring yang bebinian. Diri. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah mudah-mudahan jadi hamba Allah Ta'ala yang solehin insyaallah. Para jakian barataan insyaallah lah. Selamat dunia akhirat barataan, sukses dunia akhirat barataan. Baharami kayak ini suruh menghafal aja bukunya nama ini. Atau dua buting hadis tuh kena dihafal. Kada ada lampu ini kan pada pakai syarah lah. Oh ada yang pada pakai syarah. Hadis sahih itu dihafal. Jangannya bersyarah berataan padahal kada ini banyak benar faedahnya. Untungnya marakil budiah nih ya kau nukar ini banyak banget faedah di dalam sini. Nah kalau pakai aku suruh hafal hadisnya ada di sini, syair-syairnya ada, penting-penting berataan. Kau tuh nukar punya kawa berapa Kamil? 10.000 3 bungkus kesan kitab ini kesan dunia akhirat ini nah. Kesan anak-anak ini
Yang dihafalnya tadi itu adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doa daripada Nabi Muhammad. Dapat jatuh pahalanya kuitannya tak? Alhamdulillah. Masyaallah. Tung hafal jangan ada hafal kita ada belajaran tadi janji sudah ya Allah lah. Aja wajtani fi wudu'ika sab'an lah. Nah itu tadi ingatakan amunnya kawa bu untungnya bubuhan santri jangan kada wudu, jangan batal wudu apalagi hendak masuk ke kelas, hendak masuk ke majelis taklim. Kemana aja amunnya kawa itu dalam keadaan wudu yang kita hadir nih Bang hendak masuk ke dalam dalam apa toko, hendak berdagang, hendak memulai bertukang, hendak memulai bertanam, hendak masuk ke pedagangan, hendak kemana aja jangan sampai kada wudu. Amun nyatakan musibah jangan salahkan orang lain, salahkan orang. Kenapa? Karena seorang ada di sisi senjata. Kenapa senjata kita wudu tuh senjata kita tak? Salah satunya itu adalah berwudu. Apalagi kita baca doa ini amunnya bubuhan anak-anak lima amalkan aman dan dia selamat daripada murtad. Maka murtad itu bahaya benar. Turunan kita keluar daripada agama Islam. Di sini sudah dijelaskan kalau faedah-faedahnya semalam itu. Jadi jauhkan Allah Taala dari sifat murtad. Bahkan ada riwayat siapa yang membaca itu maka masuk ke dalam surga terserah aja yang mana yang pilih. Pilih mana yang ini hendak masuk ke dalam surga. Dahan berataan masuk ke dalam surganya Allah. Hai kita baca ulang wajtani fi wudu'ika sab'an. Jauhi dalam wudu engkau itu 7 perkara. Yang pertama la tanfud. Jangan engkau mengibas. Tahu mengibas lah. Nah, bah wudu tu nah. Lete. Weh, kena dulu dah lete Ustaz. Nah. Nih ngarannya tuh tanfud. La tanfud bah wudu. Ada kalau bakas banyu ancak di tangan. Nah aja. Kenapa dikibas? Ibas mengepek, dikepek tuh udah sedikit kepek tangan. Batu untung wudu tuh bakas wudu bagusnya diminum. Ini fadilah nagasan babuhan mama abah santri nih. Amun kawapian itu nah apalagi karena kan lagi halus masih digendongan masih apa amunnya wudu telapian lah wudu itu banyu wudu pian tuh minum makan gasan anak mujarab gasan Pak Asian orangnya baik orangnya ini yang lagi halal ini ganal lipang bagus lagi juga banyak hendak tapi jangan yang imbah datang pada sawahan itu yang melihat betis itu jangan kasihan anak kamu muntah orang ini nah bas wudu nah apalagi di muhamama nah bakas nah sapuakan kamu anak nah atau diminum makan bagus berkah kuitan tuh bagus bagus itu amaliyah nah ini khusus desain wali santri deh lagi kita berataan ulun lah amunnya hendak tulak jauh tuh pasti ulun menyuruh mama abah berwudu ulun minum dan nyuruh abah mama abah hendak ketaring sama nama kayak itu juga hendak umrah sama nama kayak itu juga pokoknya hendak tulak jauh tuh kayak itu biasanya mujarab perajakian nyaman hati itu tenang hati itu penuh dengan rahmat penyayang jadinya ada keras hati itu kada lah yang membuat kuitan-kuitannya nambah wudu tuh apalagi bisa anak halus kepian anak-anak halus tuh nah jangan banyak bener lah yang bekas nah wudu nah ada kalau sisa-sisa yang dikibas makruh nih nah la tanfut yadaika tangan engkau kedua tangan engkau fatarusyal ma maka ini terpercik air itu nah air itu terpercik buang banyu wudu itu jangan dibuang punya kawas sisa wudu itu nah sisa wudu sapuakan ke anak ke anak yang halus karena diminum makan karena minum nak atau dicampur ke banyu banyak ini apa aja campurakan ke minumannya ada apa berberkah untungnya bubuhan kekanakan jangan apa jangan jijik amunnya hendak mengambil berkah kuitan ambakas wudu kuitan itu supaya bersih hati pasian lah itu amaliyah nah itu sebutin amaliyah lagi untung mereka menyakau mamalakan bakas air wudu mama abah mobil khusus kuitan kenapa gadanya surga itu ada di bawah telapak kaki ibu aja lah amunnya mamanya bang di mana adanya surganya di mana amunnya yang mama itu ada di bawah telapak kaki laki amunnya anak itu di bawah telapak kaki ibu surganya amunnya yang mamanya di bawah telapak kaki
aqdamu azwaj, di bawah telapak kaki suaminya. Jangan wani-wani lawan laki. Bahaya. Karena surga pian itu ada di laki pian, yang buhan bebinian. Amun babuhan ni kembang di mana? Di mama abah, tapi yang ditekanakan itu lawan mama. Kedua-duanya harus bakti berdasarkan. Itulah. Nah, la tanfut yadaika fatarushal ma'a. Jangan dikepek. Nah, dikepek itu jangan. Kenapa? Karena li'annan nafda. Itu syaratnya. Karena bahwasanya kita ngibaskan air itu kat tabarri. Seperti kita menafikan. Minna ibadah, seakan-akan kita itu menafikan ibadah. Asa kada hendak wudu rasa meremehkan air wudu. Padahal air wudu ini bagus berkah. Ya, air wudu ini syariat mengajarkan kita wudu, kita kepek-kepek, nah itu kayak meremehkan jadinya. Kalau lah, padahal banyu jadi berkah nih banyu wudu nih. Nah jadi kepekakan seakan-akan apakah kata barri itu ayunafi. Ini menafikan minal ibadah, bahwa khilaful aula. Sebagian ulama ada membedakan antara khilaful aula lawan makruh. Tapi ada juga yang menyamakan antara khilaful aula dengan makruh. Artinya hukumnya makruh, nah mengkepek-kepek gitu nah. Wa kadza tanshif. Tanshif itu dilap. Ini nah, ada lap nah aja tanshif wa huwa akhdul ma'i bi khirqah. Dengan kain lap nih maksudnya kain nah. Imbah wudu ngancak bebinian nah. Ulun dulu pertama kali kawin tuh mau tagur pang bini. Nah aja. Asa kayak apa kah? Asa kada nyaman kalau basah tuh nah. Jangan. Kecuali kenapa jadi Imam Nawawi amma idza kana li udrin amunnya udur pematihin benar harinya dingin benar amunnya ini tetap ada banyu di muhani asa bah menggigil sapui sunnah payusan maka disunnahkan amunnya udur sunnah. Misalnya nih bodoh nih, harinya dingin benar aja sapu aja supaya menghilangkan dingin sun. Nah, tapi amnya kada udur perlu apalagi harinya panas kayak ini nyaman. Kalau bodoh, kenapa dilap? Nah, jangan dilap amnya kawana. Amnya kawa nih bakas air wudu itu dianukan kepada anak tuh diminum makan. Kita pun dianjurkan juga meminum air wudu. Dalam kitab Taqrirat itu ada. Dianjurkan untuk meminum air wudu. Apalagi nih gasan anak itu berberkah benerlah itu nah. Nah ingatkan jangan sampai kita itu melap dengan kain atau dengan tisu, jangan dilap, biar aja ketika kita sembahyang dalam keadaan basah titikan banyu itu nah, selama titikan banyu itu ada di sejadah selama itu juga malaikat memintakan ampun lawan Allah. Nah, untungnya lah orang belajar ilmu lah, makanya kita perlu banget belajar ilmu nih bian. Perlu banget kita belajar ilmu nih, istiqomah, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala istiqomah insyaallah lah. Sebenarnya hendak ulun bahas, tapi sebenarnya di majelis ulun yang lalu itu sudah pian mendengarkan duduk kayak ini jan. Duduk nang kayak ini aja, kadang kayak bubuhannya ini sudah luar biasa dah. Mendengarkan wara 7 karomat, tapi kena jen itu sudah dibahas, kita bahas kitab aja. Karena kada baca kitab 7 karomat, amunnya hendak berarti di mana nih di YouTube-nya si Syarif nih ada 7 karomat bagi orang yang duduk aja mendengarkan ilmu. Kadang 4 mahapal, bukunya mahapal kalau tadi mahapal maginnya, amunnya mahapal maginnya. Nah itulah itu di dalam kitab amunnya hendak mencari bukan kalangan santri itu di dalam kitab Tanbihul Ghafilin yang dikarang oleh Abul Lais As-Samarqandi. Abul Lais As-Samarqandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin 7 karamat bagi orang yang hadir majelis ilmu cukup mendengar kada kau mahapal lagi sudah. Ya dudukkan warani nah. Ada 4 mendabit kada, mahapal kada, duduk wara dapat 7 karamat sudah maginnya. Yang 4 mendabit, yang 4 mahapal. Nah itulah. La ilaha illallah. Mana doa tadi kena dibagikan doa itu sudah ada, kena pian tinggal doa amalkan aja lagi sudah ketika dia tuntung wudu kena itu ada. Wala taltim, dan jangan kalian itu menampar wajhaka. Wudu tuh kayak apa, kayak orang dapat kelahi aja lagi menampar muha kira atau lagi sangit lawan siapakah pelampiasannya ke muha. Jangan lawan sakit lah nah aja bertampar kayak itu jangan. Bapak menyakiti muha begal makanya apa ini? Bergancang-gancang. Taltim itu asal maknanya menampar ya dengan kencang. Mengarahkan ke wajah air itu nah jangan. Wala ra'saka, dan jangan kepala. Mau mana kepala selipet? Wah, catok kepala. Jangan.
Memikirkan apa? Kebanyakan pikiran dan lepak. Jangan, santai aja. Nah, disapu. Jangan ini ada juga anak anu aja, malu pakai baju anak anu nenek. Apa? Sebagian daripada rambut nanya. Kesangitan lawan apakah misalnya? Jangan lemah lembut aja. Rasa kabil ma'i latman itu dengan tamparan tadi. Jangan. Itu adab-adabnya lah, salah satu adabnya. Batu pulang nafajar wala tatakallam, dan jangan berpandir fi athna'il wudu, di ketika pertengahan wudu. Jangan berpandir. Menjawab salam, menjawab ya salam. Ada bapak. Ini yang berpandir yang ada bapak idah. Bau wudu, mencium bau iwak. Kenapa menyanga iwak nang bini? Umanya karingilah iwak lah aja. Menyanganya dikaringi sedikit. Mau orang lagi wudu kain aja tentu makan wudu dulu hanya berpandir. Iwak karing enggak menyanga iwak karing. Oh umanya kenapa baunya ini macam-macam kenapa disambat? Jangan. Tuntungakan wudu dulu aja, mbahnya ada wudu, baca doa dulu yang sudah kena dibagi kena dalam buat jemaah lakian bina berdoa dulu. Imbah berdoa neta sudah membaca napa pulang dibaca imbah doa ini semalam tuh inna anzalna 3 kali. Sudah fadilahnya banyak banget, sudah sebutkan minggu yang lalu, sudah kada usah diulang lagi, sudah batu pulang ayat kursi penjagaan, imbah tu pulang qul huwallahu ahad. Nah itu dianjurkan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi di sini Imam Nawawi itu yang paling akhir di wajtana fi wudu'ika sab'an adalah wa yusannu tanshiful mayyit, dan disunnahkan amunnya pian pemandian orang yang mati itu amunnya imbah mewudui, imbah memandii langsung disapu tu khusus gesan mayit sunnah. Amunnya kita orang yang hidup kada disunnahkan kita menyapu bekas air wudu kada. Tapi amunnya mau wudui orang yang mati, ini orang mati itu kok diwudui kalau lah itu sapui aja muhanya. Disapui, jangan dibiarkan basah, disapui sunnah. Itu untuk mayit ba'da ghusli. Setelah mandinya disapu. Ya, amunnya mandi wajib itu kada dianjurkan untuk disapu kada. Amunnya kita yang hidup, tapi amunnya memandii orang yang mati, imbah dimandii disunnahkan disapui pakai kain. Disapui supaya ini pemandian lah haji mau ini tahu nih pemandian langsung dihiga pemandiannya apalagi sudah. Nah lalu di sini ada wala tatakallam fi asna'il wala tazid fil ghusli, dan tidak menambah fil ghusli pada basuhan ala 3 marrat. Jangan labihan 3 kali cukup sudah sunnah. Lebih pada 3 jangan, 4 jangan. Kecuali ragu-ragu 2 kah 3 kah yang paling banyak tak, atau nih 3 kah 4 kah, ambil yang mana? Ambil ini 3 kah 4 kah, ambil yang mana? 3 tambah sebuting. Ragu karena ragu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di sini ada di situ para wahabisan yang di kitab nangka ini para wahabisan daripada garis yang pertama itu wa idrakul jamaah, dan bahwasanya idrakul jamaah memperdapati jamaah tadi disunahkan 3 kalau lah. Tapi amunnya kita supaya memperdapati jamaah ini bun kanak-kanak cak kalau lah nangka itu sudah Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan orang amat sudah harus 3 kali lagi sudah. Idrakul jamaah afdal min taslisil wudu, mendapati takbiratul ihram lawan imam biimbai lawan imam itu lebih afdal daripada 3 kali wudu. Artinya sekali sudah. Namun sudah nak amat Allahu akbar. Tapi bujur yang sekali itulah jangan berbarang. Kalau pindah kada suka ada yang kada terbuat, kena ada yang kada tersapu kena ada. Nah benar-benar sekali. Sekali aja kalau sama 3 kali kena bergerak idrakul jamaah. Maksud idrakul jamaah takbiratul ihram lawan imam biimbai. Di hadir maut itu dianjurkan banyak takbiratul ula lawan imam itu sangat dianjurkan, dan kuwasiatilan buat kanak-kanak jangan sampai tertinggal sembahyang berjamaah. Amunnya kawa di hati bobonikam anggap jamaah itu wajib sekalipun hukumnya sunnah.
anggap di dalam hati di pondok lah yang alihnya namanya pada sembahyang. Jangankan berjamaah budaya lunjar, sembahyang aja masih jangan. Amunnya kawa itu sembahyang 5 waktu, amunnya lebih baik lagi sembahyang 5 waktunya dalam keadaan berjamaah. Nah, itu orang pintar. Amun orang itu hakun jemaah tuh hakun pintar, ngarannya orang tuh pintar, cerdas, berbisnis akhirat tuh cerdas inya. Orang sembahyang sorangan itu satu dapat. Orang yang sembahyang berjamaah itu napa? Bisa bi'in wa isyrina darajah, 27 derajat. Pian tulah amunnya berdagang, kada hendak bojong atau bojongnya 1 kali lipat aja, hakun memilih nang itu daripada yang bojong 27 kali lipat. Bungol ka pintar kah? Hakun memilih yang 27. Kalau lah itu pembisnis dunia, kita nih pembisnis akhirat. Sembahyang berjamaah kayak apakah caranya? Jangan ditinggal. Jangan ditinggal. Jangan ditinggal. Kita kada pernah memperdapati guru kita itu mulai sidin balik sampai detik ini mungkin. Sampai detik ini. Bahkan amunnya sidin tertinggal berjamaah, tertinggal kalau lah masbuk 1 rakaat, bahasa bahasa sidin sembahyang ada supaya memperdapati takbiratul ihram lawan imam. Tuh rancak belum mendapatin itu. Berapa puluh tahun dah umur sidin kada pernah tertinggal sembahyang berjamaah sekalipun. La ilaha illallah. Jangan sampai tertinggal jamaah benkanakan. Amunnya buat budikam tuh sana pintarlah hakun mengerjakan sembahyang berjamaah terus ada mungkin di dalam hati kam tuh hendak ketinggalan sembahyang lagi. Nya kenapa garang jadi mbahanu kada hendak sembahyang tuh napa garang emang ini sembahyang berjamaah ini sunnah. Kalau lah siapa yang meremehkan sunnah pasti kena teremehkan yang fardu. Siapa yang teremehkan fardu pasti tertinggalakan kena tegawi yang kada ya kena tertinggalakan tuh yang fardu. Kenapa garang teremehkan? Jangan diremehkan sesuatu yang sunnah. Sunnah. Itulah wala tazid fil ghusri ala 3 marrat wala tuqsir sabbal ma'i min ghairi hajatin. Jangan engkau banyakkan menuangkan air, minum banyak benar di muhan ini seember. Mun apa ini hendak wudu kah hendak apa ini? Banyak benar seember itu enggak muhan apa? Kepanasan gurih lain wudu ngarannya itu mandi. Min ghairi hajah, tanpa hajat, di mujarradil waswas. Nah ini yang bebuhan waswas nih nang alih benar nih. Wudu aja 10 kali manu muha. Adakah di situ nang ini? Mudahan kada dana, bahan kada kena waswas ini muha sudah 3 kali dah. Rasanya dihidung di belum kan apa tadi nah jadinya waswasnya dihidung kan aja. Baru pulang kena waswas pulang saku yang di bawah mata nih belum tadi nah. Baru pulang bahasa muha sampai habang muha belum tuntung jo lagi muha. Jangan. Nah, itu dibawa tuh latih. Ini perlu dihafal. Aku hendak bebuhan santri ini hafal ini. Hafal. Jadi bebuhan ikem tuh ada sedikit hafalan lah. Nyaman aja beruntong yang kada ada di syarah catat kenalah catat beruntong lah. Itu lebih afdal lagi bebuhan ikem kau mencatat. Nah pajar wa dzakara ba'duhum anna li iblisa tis'ah minal walad. Bahwasanya iblis itu ada bisi 9 ikung anak. 9 ikung anak dia bisi anak soalnya iblis tuh lah. Syaitan tuh lain lagi lah. Ini iblis yang diturunkan Allah Ta'ala toh, yang menipu Nabi Allah Adam alaihissalam. Iblis ini bisi 9 anak. Likullin minhum ismun wa amal. Di setiap yang 9 ini ada namanya. Betasmiyah juga sekalinya lah. Ada ngarannya juga sekalinya anak iblis ini betasmiyah juga. Kada tahu juga siapakah yang mengaraninya nih. Babi singaran juga. Maka ada gawiannya pulang diulah akan gawian oleh iblis. Ada tinggalkannya kayak itu aja. Jangan sampai kalah lawan iblis. Mengkawa tuh kita ada tabungan ya gasan anak kalau pina anak nah hendak begawi ka anak-anak sekolah lah, anak-anak apa iblis aja nyamu Allah. Nah inilah teh haratnya. Tapi ini masalahnya untuk kejahatan ini untuk ada untuk kebaikan beda untuk kejahatan. Kenapa jadi yang pertama? Yang pertama ini diringkas pintarlah diringkas. Jadi kena bebuhan tuh tahu amunnya hanapina waswas di sembahyang Allahumma inni a'udzubika minal khanzab. Ya Allah ulun berlindung dengan pian daripada iblis atau anak iblis yang bengaran khanzab. Itu yang pertama faminhum khanzab. Ngarannya tuh kha
nun zai ba khanzab. Ini siapa kan huwal muwaswis fis shalah. Biar tu sembahyang ada kalau yang Allah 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 aja mau 10 kali dah. Allah muwaswas Pak. Yang muwaswasi di sembahyang itu yang ngarannya khanzab, ngarannya itu anak iblis yang muwaswasinya. Hendak sembahyang Allahumma inni a'udzubika minal menyambung waswas khanzab, ngarannya khanzab itu yang pertama ngaran anak iblis. Dihafal lah yang beginian, dihafal bontong lah, jangan kada dihafal, percuma ya belajar banyak kada dihafal ya, kada dapat apa buka kitab ngaji lawan guru, tutup kitab dahailah, jangan dihafal. Kada dipaksa lah kayak ini dihafal, nah bubuhnya ini harus dipaksa lah kayak ini. Tapi ini paksaan suci. Bukan paksaan yang apa ngarannya nih, yang menyakiti kada. Mau paksaannya aduh paksa tuh menyakiti biasanya Allah lah, ini kada, ini paksaan suci ngarannya supaya bubuh nikam dapat ilmu yang bujur. Lah khanzab tuh huwal muwaswis fis shalah, yang pertama. Yang kedua, selesaikan yang itu di atas tadi sedikit lah. Fal muwaswisin syaitanun yadhaku bihim yuqalu lahu walhan. Nah, yang nomor 2 itu adalah walhan. Walhan, waw lam ha ba alif walhan. Nah kita bubunikam yang kada bisi sarahnya, kita melihat lawan yang bisi sarah kita lah. Siapa gerang walhannya, apa gerang tugasnya? Nah nih tadi yang paling tuha khanzab, kalau lah nih yang nomor 2 nih anak iblis nih siapa nih? Wal muwaswis fit taharah nih nah, yang muwaswasi dalam wudu ya ini orangnya nah. Walhan katanya. Kalau bang ada yang waswas wudu, wudu setengah jam, apa wudu setengah jam? Tau mandi wajib di dalam kamar mandi, belawas benar kawan apa? Jadi kawan di dalamnya sekalinya waswas di dalam WC. Siapa gadang yang mewaswasi? Ngarannya walhan. Jangan mengarani anak kena khanzab lah. Anak iblis orang nih kena nih. Ini ngaran gini nih, jangan mulah ngaran anak kena nang kayak dira. Adakah ngaran walhan sini? Ada kalau lah khanzab jangan, walhan jangan, walhan itu orang yang muwaswasi orang dalam taharah wudu. Yang ketiga, ini anak iblis yang ketiga, zallanbur, lamnya itu bertasydid, bizai maftuha wala musyaddadah, wala min musyaddadah, lam yang bertasydid. Apa? Zallanbur. Ba'daha nunun. Pemuwahidah wa akhiruhu ra, dan akhirnya ra. Zal, pakai lamnya itu bertasydid, zallanbur ngarannya. Siapa garang zallanbur nih? Wa huwa kullu wa huwa fi kulli sukin. Ini yang nomor 3 nih zallanbur nih anak iblis nih, di mana tugasnya di pasar. Biar namanya ke pasar tuh ada tuh zallanbur nih, karena zallanbur ini hendak masuk pasar. Allahumma inni a'udzubika minaz zallanbur, ya Allah lu berlindung daripada zallanbur ya Allah. Jangan mana mengarani anak zallanbur ini lah, keren aja zallanbur ini, jangan keren-keren anak iblis. Jangan. Nah pegawiannya yuzayyan lil bai'in, menghiasi bagi orang-orang yang berjualan al-laghwu. Kada yuzayyin, kada yuzayyin aja jadi. Kullu sukin yuzayyin lil bai'in al-laghwa. Yang si zallanbur tadi yuzayyin, menghiasi, dihiasinya oleh zallanbur tadi al-bai'in al-laghwa, sesuatu yang kada berfaedah di pasar. Wal halfal kadzib, dan sumpah palsu, bujuran nah aku demi Allah nah harganya saya ini, oma berdusta supaya payu. Nah itu tuh zallanbur yang tukang ulah tak. Larangnya jar Pak sumpah ada Bapak. Asal ikan payu harganya 5.000, bujuran nah demi Allah nah. Kada lalu ujungannya, padahal ada ujungannya.
Ini pun pedagangan tahu deh. Jangan bersumpah. Bujur dari Allah nak kada lalu ujungannya unda aja. Ada hal ada aja ujungannya. Amun misalnya harga jualannya itu 5.000 misalnya kalau lah. Harganya 5.000. Lalu ada orang menawar 6.000. Mak, demi Allah nak kada ujung ndak 6.000 aja. Jangan nangka itu buktinya ada 1.000 itu Bang. Ujung. Nah itu sumpah palsu ngarannya. Nah ini nih bubuhan zallan bor nih yang mau Allah membisikinya nih mau suasinya tak. Nah itu ya Allah mudah-mudahan kita dijaga daripada anak-anak iblis ini insyaallah lah. Kenapa pulang jan wal ma wa madhas sil'ah katujuh banar inya itu berlebihan memuji barang inya. Wah bagus benar ini insyaallah asli padahal KW. Ini bagus padahal bisa sadar itu ulahan siapa ngarannya Zallan Bor. Panas Zalambur yang mudah dijaga kita pada taat yang masuk pasar sana. Zallan Bor. Wat fif wailul lil mutaffifin. Orang yang ketujuh mengurangi takaran-takaran sana. Timbangan itu dikuranginya atau diandakinya pemberat di bawahnya supaya dagangan itu dagangan itu supaya dagangan kita itu lebih sedikit timbangannya itu kalah. Padahal sekilo bujuran nih sekilo padahal dibawa diandakinya. Apakah supaya sekilo ada boleh haram hukumnya haram. Siapa garangnya yang tukang was-was yang tukang bisikin itu? Iya si Zallan Bor, Dato Zallan Bor nih. Mau benar. Nah itu yang nomor 3 anak sidin yang nomor 4 anak sidin dia lah anak inya toh anak sidin sudah mau benar. Ar-Rabi anak inya yang nomor 4 nih siapa anak inya nih A'war ini syaitanuz zina. Nah ini orang yang ketujuh berzina nih. Itu ngarannya A'war. Apa gerang tugasnya nih? Yanfakhu fi ihlilir rajul wa ajril mar'ah. Ini ketujuh bana meniup si utuh lakian lawan kemaluan binian ditiupnya. Timbul sahwat kita nah lah ini faidah biasanya ini dari Habib Salim Syatri nggak ada salah. A'war ini bertambah kuat tiupannya amunnya kita itu kada kita tarik 40 hari. Bermakin kuatnya. Jadi amunnya ada bulu-bulu dikarik sunnah. Jangan sampai 40 hari, kada sampai 40 itu harus dibersihi. Amunnya labih setahunan ada dikarik-karik. Uma ini A'war ini tiup berair ini kada bertahan ini. Ya itu dia hendak berzina aja. A'war ini ngarannya nih iblis ini ngarannya A'war. Yang nomor 5 ini ngarannya wasnan. Jangan mengari anak wasnan. Loh, kena ada ngaran wasnan ngene hati-hati mengarani anak lah. Tempatnya ada di kitab tuh guru aja tuh nanti tulisannya wasnan jangan ambil berkah dalam kitab. Kenapa? Dalam kitab anak setan, anak iblis. Lah wasnan biwawin maftuhah wasinin muhmalah ada titik muhmalah sakinah wa nunaini bainahuma alif wa huwa wasnan wa huwa syaitanun naum. Nah ini yang subuh nih alif bana digarang ini anunya si utuhnya si utuh siapa nih si utuh wasnan orangnya. Nah apa aja tugasnya itu apa? Kalau ra'su barat kepala yang mau olah barat kepala kita itu wal ajfanu anil qiyam daripada bangun. Bangun apa gerang ila shalah kepada sembahyang tuh alih bana barat bana kepala yaskulu ra'su barat oleh kepala tuh dan ajipan nina dua kalapak mata anil qiyam daripada bangun barat bana. Siapa yang munah barat itu? Dia si waluh wasnan benar si wasnan ini yang berbuhan nikah gimana? Allah ini a'udzubika minal wasnan tuh. Insyaallah buka tanya. Ini amunnya kita ingat lawan Allah bangun tuh napas kita pinang berat bana mata hendak bangun subuh tuh Allahumma inni a'udzubika minal wasnan tuh. Wah bukahan ini tuh. Insyaallah nyaman tuh banget.
nah amunnya yang kada bagus guring nih, hanya ada kawan membawai kita keluar pondok yuk, wah gagah pada bisa jadi Spiderman langsung dibawai keluar pondok bisa kayak jadi loncatannya itu siapa yang mau olahan itu langsung bergerak langsung bangun kita pokoknya yang kada bagus berataan nih wa yuqid dan ini itu membangunkan apa jar mana tadi wa yuqidu ilal qubih kepada yang kada bagus yang kada bagus itu cepat bangun membangunkannya bangun kasih tuh kawan hendak meloncat tuh nak kasih ayo nah iya dah tuh ini bubuhan ini bubuhan apa tadi ya Allah, inilah bubuhan anak-anak iblis ini tugasnya banyak benar. Batu pelang yang nomor 6 tibrun bifauqiyah wa muhadathara wa huwa ismu syaitanil musibah yuzayyinis siyaha wa latmal khududi wa nahwa. Nah bajar itu adalah nama daripada syaitan yang diwakili untuk orang yang kena musibah. Karena musibah yuzayyin ini itu menghiasi dihiasinya musibah itu dengan apa? Kasih ujian ikam. Mau kena musibah, aduh. Nah itu ini bubuhan tibir. Amunnya kena musibah, lalu coba kuciak atau amunnya kena musibah nah jelmaan catok muha seorang dicatok atau mereka bisa muha catok apakah sangit hatinya kada ridho kena musibah. Padahal orang yang kena musibah itu jelas hadisnya dalam Bukhari, may yuridillahi bihi khairan yusib minhu, siapa yang Allah taala kehendaki itu baik, Allah taala berinya musibah. Allah Ta'ala hendak kita itu baik, pasti Allah Ta'ala beri musibah. Garing kah, sakit kepala kah, sakit batis kah, sakit parut kah, sakit gigi kah, sakit kepala kah, macam-macam, sakit hati bang, ya jualan, bisa jual, tapi lain sakit hati karena ditinggal si pacar lain, ini sakit hatinya nih haram nih, tapi sakit hati misalnya omang alih benar bayar utang, banyak bisa utang kalau sakit hati hendak benar membayari, tapi ngalih kan bisa duit lagi sakit hati, nah ini ampunan dosa Allah hendak memberinya kebaikan bagaimana? Udah, siapa tadi ngarannya tadi? Tibrun. Yang ke-7 anak si tadi si galuh iblis tadi lah Sabe yang ngarannya Dasim. Adakah ngaran Dasim sini? Jangan ada Dasim lah. Kada bagus ini ngaran anak iblis nah. Sinil muhmalatain. Bidal wasin muhmalatain artinya ada bertitik lah, bainahuma alif di antara keduanya dal wa sin itu adalah alif. Wa huwa ismu syaitonit ta'am, ini syaiton nang diwakilakan untuk makanan. Nah makan tuh ada tahu di urang. Nah pajar sini wa ismu syaitanit ta'am ya'kulu ma'al insan, umpat dua inya makan lawan manusia. Iya itu 3 piring kan santri ini kada habis-habisnya lagi, kada tuntung-tuntung aja lagi. Udah memperhatikan karena cak amunnya bebuhannya itulah undangan dapatnya yang masak habang itu masa rantang itu habis. Wah jambon santri ini kelaparan ya nama jurang nih. Bismillah lah kada, amunnya kada bismillah, amunnya kada kanyang-kanyang. Ini nama umpati, kam namakan siapa yang mau umpati ngarannya? Nih, Datu Dasim. Dasim empat makan ya kada mau kanyang-kanyang. Kada mau kanyang-kanyang. Orang makan tuh bismillahirrahmanirrahim. Mah kasihan mau ngot si Dasim na melihati kita makan. Bismillah makan. Si Dasim ini kada kau mau goda kayaknya. Apalagi bacaan.
Ulun ada bisi kawan di Hadramaut itu pian orangnya diampuli jempol orang yang penuntut ilmu bujur kayak itu sembahyang 5 waktu berjamaahnya jalan namanya berjalan tuh khusyuk ada khusyuk kada pernah hanya tuh kuciak kada pernah bergayaan seadanya aja beramian kada jua yang dihadapinya kitab menghafal Quran menghafal hadis itu yang penuntut ilmu bujur amun inya makan tuh beruntungnya apa bismillahirrahmanirrahim. Misal, kena hendak menyuap yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Hendak menyuap yang ketiga, bismillahirrahmanirrahim. Kayak itu taruh setiap suapannya bismillahirrahmanirrahim. Bahmunya ada di pondok nang kayak itu ada di pondok nang kayak itu. Nah ini sepak bener kanyang paling ada paling sepiring setengah tuh yang kanyang dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah terus. Kadinya mulai pemulaan aja setiap lokmah. Jam berapa sudah nih? Nah, gara-gara anak iblis saja sudah nak ada saat lagi hidang ringkas saja dasin. Itu adalah yang bubuhan yang bubuhan setan yang ketujuh umpat makan lawan yadkhul manzil. Nya umpat jua masuk illam yusammi inda ta'amih wa dukhulih. Amunnya kita masuk ke dalam rumah atau kita makan itu kada bismillah. Makanya masuk ke dalam rumah itu dianjurkan assalamualaikum warahmatullahi imbah tu baca qul huwallahu ahad lawan ayat Al-Kursi. Yang keberapa ulangnya? Langsung aja. Yang ke-8 matun lain atun matun atau wa yuqalu masuk itu dua lah imam masuk. Nah ini apa ini wa huwa sahibul akhbaril kadhibah. Nah ini bubuhan yang hoak tahulah hoak lah kabar yang dusta. Nah ini bubuhannya yang di HP cak yang hoak mahabari napa aja kabar itu beberang mahabar orang berdusta mahabari orang dusta itu yang bubuhan hoak nah itu setannya ngarannya makun atau masuk yang paling bungsu ngarannya. Nah ini hebat yang bungsu ini sekalinya siapa ngarannya yang si bungsu ini abiyat ngarannya yang putih abiyat itu artinya putih yang paling bungsu ini ngarannya adalah abiyat. Ini masuknya muwakkil bil anbiya wal auliya. Inya masuknya ini hebat tugasnya sebutin gasan bubuhan para nabi dan bubuhan para aulia. Tapi bubuhan nabi ini kada kawa nyatain siapa yang kau mana bubuhan nabi bubuhan wali wa ammal anbiya fasallamu minhu selamat daripadanya atau fasalimu minhu sama aja wa ammal auliya dan adapun bubuhan para auliya fahum mujahiduna lahu mereka itu mujahadah untuk mengalahkan si abiyat ini mengarahnya jin abiyat putih ngarannya faman sallamahu Allahu salim siapa yang Allah taala kehendaki selamat Pak ini bahaya benar si abiyat inilah hati-hati benar sudah bercetak wali itu ada setannya dikirim oleh iblis ikam abiyat yang paling bungsu paling pintar sekolahnya lah ikam datangi bubuhan para wali-wali itu bubuhan santri kita nih ini bubuhan abiyatnya hati-hatilah wa man aghwahu Allahu maka inya akan tersesat apabila Allah hendak menyesatkan maka inya akan tersesat kama afadahu Husain bin Sulaiman Ar-Rasyidi wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita berada selamat dunia akhirat diselamatkan daripada seluruh anak-anak iblis ini mudah-mudahan kita dijauhkan daripada segala musibah. Mudah-mudahan yang menyumbang di pondok pesantren Al-Qamar ya Allah mudah-mudahan rezekinya bertambah mudah-mudahan berberkah dunia dan akhirat mudah-mudahan hidupnya berberkah dunia dan akhirat mudah-mudahan ya Allah yang umpat handil juga di setiap pikirannya tenaganya untuk Al-Qamar ya Allah mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat mudah-mudahan sukses dunia dan akhirat. Dan ini juga ada adik sepupunya Haji Wardi tadi minta bacakan juga doa yang hanya meninggal hari ini mudah-mudahan diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosanya yaitu Nur Jannah binti Fijhan dan Bapak Sutomo bin Ngadimin, Ibu Samsiyah binti Suprayitno, Ibu Salimah binti Adam Bisrin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kita hadiahi miskun nasibna salawat kita hadiahi kesan kebuhan. Bismillahirrahmanirrahim.